M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye kuna kulikonse kumene mukutionera pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi lachitatu pa 26 Novemba mchaka chimenechi cha 2025. Mawu athu oyambirira achokera m'buku la Daniel chapter 5 verse 1 mpaka 6 kuzapitiriza 13 mpaka 14, kenaka 16 mpaka 17 ndipo kuzatsirizira 23 mpaka 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Peter Richard kuchokera ku Our Lady of Mount Carmel, Molere Parish, mu Diocese ya Chikwawa. Ndipo uthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera, Luka chapter 21 verse 12 kuzalekeza 19. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Patrick Kamba, National Coordinator of the Social Communications and Research, kuchokera ku Malawi Conference of Catholic Bishops, MCCB. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Daniele. Siku lina mfumu Belisazara adakonza phwando lalikulu, nayitana akalonga ake okwanira 1,000. Pa phwandopo adamwa mvinyo pamodzi ndi anthu onsewo. Pamene ankamwa, Belisazara adalamula kuti abwere ndi zikho ndi ziwiya zagolide ndi za siliva zimene bambo wake Nebukadinezara adalanda ku nyumba ya Mulungu ku Yerusalemu. Ankafuna kumweramo iyeyo pamodzi ndi akalonga ake, nduna zake, akazi ake enieni, ndiponso akazi ake apambali. Motero adabwera nazo zikho ndi ziwiya zagolide ndi za siliva zimene zidalandidwa ku nyumba ya Mulungu ku Yerusalemu. Ndipo mfumu idayamba kumweramo pamodzi ndi akalonga ake, nduna zake, akazi ake enieni ndi akazi ake apambali. Ali kumwa choncho, ankatamanda milungu yawo ya golide, ya siliva, ya mkuwa, ya chitsulo, ya mtengo ndi ya mwala. Mwadzidzidzi padaoneka dzanja la munthu. Dzanjalo lidayamba kulemba pa khoma la nyumba ya mfumu kuyang'anana ndi nyale. Mfumuyo nkumapenyetsetsa dzanjalo likulemba. Pamenepo kumaso kwake kudasinthika, kukamwayasa ndi mantha nkhongono zii, mawondo gwedegwede. Motero adabwera naye Daniele pamaso pa mfumu. Mfumuyo idamfunsa kuti, "Kodi Daniele uja ndiwe?" Mmodzi mwa akapolo amene mfumu bambo wanga adawatenga ku Yuda? Ndamvatu kuti uli ndi nzeru za milungu yoyera, ndipo kuti ndiwe wamaganizo akucha, womvetsa zinthu ndiponso wanzeru zabasi. Tsono ndamva kuti iweyo umatha kumasulira maloto ndiponso mawu ophiphiritsa. Ngati uwerenga malembo amenewa, nundiwuza tanthauzo lake,
ndidzakuveka zovala zofiira, ndiponso ukufu wa golide m'khosi. Ndipo uzakhala wolamulira wachitatu m'dziko muno. Danieli adayankha mfumu kuti, pepani amfumu, koma mphatsozo musunge, kapena mupase ena. Ine ndingokuwerengerani chabe zimene zalembedwazo, ndipo kukuwuzani tanthauzo lake. Mwazikuza mosusana ndi Ambuye akumwamba. Zikho za ku nyumba ya Mulungu abwera nazo ku phwando lanu. Ndipo inuyo mwamweramo mvinyo pamodzi ndi akalonga anu, nduna zanu, akazi anu enieni ndi akazi anu apambali. Mwatamanda milungu ya siliva, ya golide, ya mkuwa, ya chitsulo, ya mtengo ndi ya mwala, imene siyoona kapena kumva kapena kuziwa kanthu. Simudalemekeze Mulungu amene akusunga m'manja mwake mpweya wanu ndi kuyang'anira mayendedwe anu onse. Chifukwa chake Mulungu watuma dzanjalo kuti lizalembe mawu amenewa. Mawu amene adalembedwawo ndi awa: mene, mene, tekele parasini. Sono tanthauzo lake ndi ili: mene ndiye kuti Mulungu wawerenga masiku a ufumu wanu ndipo wauthetsa. Tekele ndiye kuti inu mwayesedwa pa sikelo ndipo mwaperewera. Parasini ndiye kuti ufumu wanu wagawidwa ndipo waperekedwa kwa Amedi ndi Aperesi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka. Ndiwerenga Luka mutu 21 kuyambira ndime ya 12 kulekeza 19. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, zisanachitike zonsezi adzakugwirani ndi kukuzunzani. Adzapita nanu ku milandu, ku nyumba za mapemphero, nadzakuponyani m'ndende. Adzakuperekani kwa mafumu ndi kwa anthu aakulu ena aboma chifukwa chotsatira Ine. Umenewu udzakhala mpata wanu ochitira umboni. Tsono mudziwiretu kuti musadzachite kukonzekera mawu oti mudzakayankhe pa mlandupo. Ineyo ndidzakupatsani mawu ndi nzeru zimene adani anu sadzatha konse kuzikana kapena kuzitsutsa. Makolo anu omwe, abale anu, anansi anu ndi abwenzi anu, amenewo adzakuperekani kwa adani anu, ndipo ena mwa inu mudzaphedwa. Anthu onse adzadana nanu chifukwa cha Ine. Koma silidzatayikapo tsitsi lanu ndi limodzi lomwe. Mukadzalimbikira ndiye kuti mudzapate moyo wosatha. Uthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku pamapezeka nthawi zina zimene timaziona ngati kuti moyo wathu ukuyenda bwino, zonse zikuyenda bwino. Ndipo timaziona kukhala anthu opambana mu zinthu zambiri. Pena mwina timatha kuona kuti palibenso choopsa chilichonse chimene tingachitikire.
timadzimva kukhala otetezedwa muzonse. Timadzimva kuti palibe ndithu choopsa chimene chingachitike mmoyo wathu. Ena mwinanso kumanena motumba kumene, kunena monyada, kumafunsa kuti kodi abale chingandiphe njani. Izi ndi zimene tazimva mawu oyambirira. Tamva za mfumu Belisezara ya ku Babeloni imene yakonza phwando ndipo yayitana anthu ambirimbiri, ndipo mfumuyi yakondwa, yakondwetsa. Ndipo akufika kunena kuti akuyitanitsa ngakhale zikho zida zimene zinalandidwa mu tempile ku Yerusalemu, kuti zimene zimagwiritsidwa ntchito pa chipembedzo, akunena kuti mukatenge ngakhalenso zimenezozo. Lero kuti timvetse bwinobwino, zikho zokhala zikho zimene timagwiritsa ntchito pa nsembe ya misa, kuti katengeni zimene munakalanda, zimene mukatenge zikho zimenezozo mubwere nazo kunoko, tizimwera vinyo zimenezozo. Ndithu mfumu imeneyi inakondwetsa. Mfumu imeneyi imamva kuti kodiso chingandipheso njani, kodi vuto langa ndi vuto lotani, ndi zonse ndithu pakali panopo. So amadzimva kunena kuti he was in control of his own life. Pamenepo ndi pamene akuti phwando lili mkati, anaona pa khoma dzanja likulemba, ndipo mawu amene analembedwa pamenepo akuti ndimene Tekel Peresi, tanthauza kuti ufumu wanu tawuyeza koma waperewera. Mwachidule ufumu wanu ndithu ukupita kumapeto. Ndipo mawu amene watangoonedwa pa khoma pamenepa, omwewo amene amadzimva kuti palibenso chimene chingachitikire mmoyo wawo, palibenso chimene chingagwere, omwewo amene akondwa kuti bale zakoma pano zapepa, pitani mukatenge ngakhale zikho zimene bambo anga Nebukadineza analanda ana a Israeli, mubweretse kuno, ndifuna lero vinyo wa lero ndizimwera mmene momo. Kukondwetsa, chimwemwe chija chikusanduka sono chisoni. Akumuwuza kuti ufumu wako tawuyeza, ndipo wapezeka kuti ndiwoperewera. Mwachidule ufumu wako umene ukuunyadirawo ukupita kumapeto. Kuteka nthawi zinaso ife timadusa mu nyengo zofanana ndi zimenezi, kuti pa khoma pathu so palembedwa mawu amene mwina ndiwo kumudwitsanso mmene tamva mmene mfumu imeneyi imachitira, kuti phwando lija nyimbo zimene zimayimbidwa pamene paja zija ayinanone please tasisani panabwera chisoni. Kuthekanso nafe pamene mwina takondwa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, mwina mauthenga ofanana ndi amene wawa amene mfumu imeneyi Belisezara inalandira, nafenso timatani timawalandira. Uthenga umene utabwera kwa mfumu imeneyi inataya mtima, inakhumudwa, ndipo anaona kuti palibenso chimene chingandithandize, inetu basi ndikupita kumapeto. Unali uthenga ndithu ochititsa chisoni, ochititsa mantha, uthenga umene ndithu unampangitsa kunena kuti ineyonso palibenso chimene chingachitike. Ifenso munatalandira mauthenga okhumudwitsa amenewa moyo wathu, kutheka moyo wathu wathupi, muna matenda amene mwina timatha kudwala, pena mwinanso mbanja mwathu uthenga mwina waimfa, mauthenga osiyanasiyana amene amabwera mmoyo wathu, amabwera mmakomuniti mwathu, amabwera ngakhale mwa abale athu, mafamilies mwathu, mauthenga ochititsa. Kodi mauthenga amene wawa tikakauti tawamva timanena tichite tani? Pali zinthu ziwiri. Tikhoza kutenga njira ya mfumu Belisezara yongoti basi ndikuti zanga zonse zathera pamenepa, kapena tikhozano kutenga malangizo amene Ambuye Yesu Khristu akuwapatsa ophunzira ake, kunena kuti nthawi itu ikubwera pamene tili limodzi pano zikukoma pakali pano, koma mauthenga ena akubwera amene azakhala okhumudwitsa. Tamva zinthu zingapo zimene zatchulidwa mmene momo, akuti azatengeredwa kumabwalo kumeneko anthu ena azazuzidwa, ndipo anena kuti ena ngakhale imfa imene ena azachita inde azaphedwa kumene. Kodi uthenga umenewo akazalandira, akazaona uthenga umenewo pa khoma pawo, pa moyo wawo, monga unalembedwa umenewu wa mfumu Belisezara, mene Tekel Peresi, ufumu wanu tawuyeza koma wapezeka kuti ndioperewera. Ufumu wanu ukupita kumapeto, moyo wanu umene mumaunyadira ukupita kumapeto, chuma chimene inu mumanyadira chikupita kumapeto, thanzi limene mumanena kuti ineyo ndi thanzi palibenso chimene chingatichitikire zikupita kumapeto. Koma uthenga umene ukabwera akuti ife tikhale anthu amene tikukhulupirira kwambiri Ambuye Yesu Khristu amene ife timawatumikira,
ndipo akawuza ophunzira ake. Sakuanamiza kuti ayi chifukwa choti ndine ophunzira anga zinthu zidzakuyenderani bwino, chifukwa choti ndine ophunzira anga simuzakumana ndi mavuto, simuzakhala ndi njala, simuzasowa kena kalikonse. Ambuye Yesu Khristu akawuza kuti chifukwa choti mukunditsatira ineyo muzakumana ndi mavuto, muzalandira mauthenga okhumudwitsa. Pakhoma panu pazabwera mauthenga okhumudwitsa, koma mukazalandira mauthenga amenewo muzakhala kuti mukudusa muzadziwa kuti umenewo ndi mwayi wanu. Mwayi wanu oti mundichitire umboni. Pamenetu zinthu zikuyenda bwino, sikuvuta kupembedza Mulungu. Sikuvuta kukhala munthu ndithu operekera umboni wa zimene Mulungu amatichitira. Koma pamene tili pa mavuto, pamene tili njala, pamene tili pali nkhondo pakati pathu, pamene tikusowa zinthu zosiyanasiyana mmoyo wathu, pamenepo ndi pamene akuti ndi mwayi wathu oti tichitire umboni, tiyime njii pa Chikhristu chathu. Ndipo akawuza kuti ayi mukakhala okhulupirika kumapetotu kuli mphoto. Musazadandaule kuti tizikanena chani, akuti Ambuye Yesu Khristu azakhala nafe. Anthu akatisinjirira pena we can't move around kuwapanga convince anthu kuti abale sizoona. Akuti Ambuye Yesu Khristu akhala nafe, ndi amene akuti menyera nkhalondodo zathu zosiyanasiyana. Choncho mauthenga amene amabwera mmoyo wathu okhumudwitsa, mazunzo amene amabwera mmoyo wathu, zosiyanasiyana zimene zimabweretsa ululu mmoyo wathu, ndi mwayi wathu kuti tionetse kuti ndifedi ophunzira Ambuye Yesu Khristu, ndipo tayimisisa pa moyo wathu kuti tikhala anthu okhulupirika kapena osatira Ambuye Yesu. Kodi pakhoma panu mukasuzumira pakulembedwa mukuonapo zotani? Mfumu Belisezara ili pa chimwemwe, uthenga umene unabwera ndionena kuti mene tekere peresi, ufumu wanu tawuyeza koma waperewera. Pakhoma panu mukuonapo uthenga wotani? Uthenga okhumudwitsa amene mukuona pakho, ndipo mutalandira uthenga umenewu mukutenga njira iti? Mutenga ya mfumu yonena kuti zonse zatha, kapena mutenga njira imene Ambuye Yesu Khristu atipempha lero kuti tikhale okhazikika pa chikhulupiriro chathu, kwani ndi nthawi imene yoti tiperekere umboni kudzera m'mavuto amene tikumana nawo? Masiku ano tikumva makamaka what we call gospel of prosperity. Anthu tikukhala mu nthawi imene sitikufuna kumva mavuto. Za mavuto ayi, we don't want mtanda kukhala pati ya moyo wathu. Komatu tikuzitchula Khristu. Kukhala Khristu ndiye kukhala ophunzira Ambuye Yesu. Ndipo Ambuye Yesu Khristu anena kuti amene afuna kukhala ophunzira wanga asayiwale, atenge mtanda wake nkumanditsata. Choncho amene tikumutsatayo anakumana ndi mavuto, ndicho linga kuti atipulumutse. Ifenso pamene tikugwira ntchito yathu ya Chikhristu tidusanso njira yake yomweyo, tinyamule timintanda tatu ndi kumatsata Ambuye Yesu. Mavuto sakali chinthu chonepangisa kunena kuti ayi zonse zatha. Koma chikhale mwayi oti tionetse Chikhristu chathu, ukhale mwayi oti tichitire umboni dzina la Yesu Khristu. Amen.